لقبول حاجات المسلمين وإلى حضرة النبي وعلى الكرام الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت بالأنبياء والأولياء من أسراره ربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه سوري وعلى آله وصحبه وتابعيهم بالسبيل النور. أما بعد. Di antara perkataan Syekh Siddiq di dalam muqaddimah Sidin, beliau mengatakan wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Ujar Sidin, kita bersyukur kepada Allah bahwa Allah Subhanahu wa taala ma'anugerahai iman. Allah ma'anugerahai iman, kepercayaan ke dalam hati kita terhadap apa-apa yang didatangkan oleh para nabi-nabi, apa-apa yang didatangkan oleh para wali-wali daripada ilmu-ilmu rahasia yang dibangsakan ketuhanan. Jadi ujar Sidin, kita bersyukur kepada Allah, percaya dengan apa yang dikisahkan Sidin. Karena kada berataan orang yang diberi kepercayaan tersebut. Apa yang mereka datangkan, seperti mereka mengisahkan masalah tawassul. Yang didatangkan mereka, yang dikisahkan mereka masalah tabarruk. Yang dikisahkan mereka adalah ziarah diantaranya. Karena dari golongan-golongan orang Islam, sebahagian ada nang kada percaya, kada yakin dengan tawassul. Bahkan orang nang batawassul dipadahakannya musyrik. Jadi selain bubuhannya kada batawassul, menyalahkan orang nang batawassul juga. Di antara perkataan Syekh Seman, siapa-siapa ada hajat dunia, hajat akhirat, mendapatkan kesulitan, maka tawajuhkan hati kepada Allah dan baca tawassulatnya. Siapa ada nang kapalipitan, nang tapadasak, nang tagapit, kiau aku jasiden. Itu nang dinamakan tawassul. Karena orang bertawassul itu melaksanakan perintah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilih la'allakum tuflihun. Jadi orang yang bertawassul melaksanakan perintah Allah di dalam Al-Quran. Nah, jadi Syekh Saman berpesan, artinya ujar Abah Guru Sokumpul, bukan Syekh Saman hanya seluruh wali-wali maksudnya Jasidin. Bepesan amun tapalipit tapalasak tagapit kiau sidin. Siapa nang kita yakini kewaliannya, itu nang kita panggil, itu nang kita tawajuhi. Seperti dalam napa kasidah, nadi in khatubun daha au arbu au jafa kal hubbu al-madad ya saman. Nadihi panggil sidin in khatubun au karbun, amun ikam tapadasak tapalipit tak gapit. Itu banjarnya sudah kiau sidin, dan pesan sidin nang sama itu. Nah,
Lalu bagaimana yang dinamakan tawassul? Baparantara kita mulai lagi ke kanak kadang-kadang sudah bertawassul. Ya Allah, contoh, bilanya hendak nungkar napakah, nungkar sepeda bahari ya Allah. Mbak masa anak-anak kita nungkar motoran, nungkar napa, batagih kita biasa lawan siapa? Lawan mama, jarang lawan abah. Ma, lawan si ma, tukarakan anu ma, ya Allah. Jadi ujar mama langsung aja kan lawan abah ikam, kada pian aja mahai. Karena tahu pang mama nang paling parak lawan abah. Nah, jadi melewat mama itu tawassul ngarannya, memakai perantara. Karena pian nang paling rakat, karena pian nang paling parak lawan abah, jadi lewat mama. Nah itu tawassul ngarannya. Jadi mulai lagi ke kanak sudah kita bertawassul, kada langsung lawan abah. Nah itu caranya. Hasilnya maksud dan tujuan tadi ya dari abah juga sama nang tadi apa-apa bilanya qabul hajat semua hakikatnya dari Allah. Cuma melewat orang nang parak lawan Tuhan, orang nang rakat lawan Tuhan, lewat situ kita. Lawan orang bertawassul itu membuktikan hatinya tuh rendah, hatinya tuh tawadu. Kalau orang kada mau bertawassul, seakan-akan dirinya mampu langsung ke Tuhan. Seakan-akan dirinya merasa bersih, kawa aja, bisa aja. Jadi kalau orang bertawassul itu menganggap dirinya hina, kotor, rasa kada mampu. Nah ini kan bentuk daripada tawadu. Nah karena tawadunya itu di situ Allah menilai. Makanya seperti iblis laknatullah. Iblis itu diperintah untuk sujud kepada Adam kada hakonnya. Ya Allah. Sedangkan malaikat mau bertawassul kepada Adam. Iblis kada hakon bertawassul, hendak langsung ke Tuhan. Jaka memuji Tuhan aja, menyembah Tuhan aja. Hormat lawan Tuhan aja, membesarkan Allah aja, itu adalah di waktu itu iblis nang sama itu. Kada hakon hormat lawan Adam, kada mau membesarkan Adam, kada mau mencintai Adam. Jadi kada mau lewat Adam tuh kada mau, lewat manusia tuh kada mau, hendak ke Tuhan tuh kada mau, transit tuh kada mau, hendak langsung aja nya. Inggih. Coba amun nang pesawat napa aja entah domestik kah nang halus tuh hendak langsung ke mana, ke Jeddah. Inggih, di tengah jalan kenapa habis minyaknya, gasnya habis. Ya kalau pesawat nang halus hendak langsung. Inggih. Hendak ke laut tapi bejokong. Hanya di Muara Banjar ke Sumbalit sudah. Dapatnya apa? Ini gelombang-gelombang itu contoh dulu. Nah jadi bertawassul. Nabi-nabi bahari bertawassul. Mulai Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa semua bertawassul. Kemana tawassulnya? Kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam tuh ketika sidin kenapa? Ya itu hakikatnya kan perlakuan Tuhan lah, gawian Tuhan. Kenapa sidin makan buah khuldi dan sebagainya lah? Tuh ya hakikatnya gawian Tuhan sudah. La yus'alu wa hum yus'alun, karena semuanya mengandung hikmah. Lalu Nabi Adam fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaih innahu huwa tawwabur rahim.
Jadi Nabi Adam mendapatkan keampunan kemana-mana sidin memohon ampun kepada Allah karena khilaf tak ambil buah khuldi, tak ambil buah khuldi. Allah sudah mengatakan wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Wahai Adam dan Hawa, jangan coba-coba berparak di pohon khuldi karena ikam akan tampil buahnya tamakan kena. Cuma nangaran bujukan setan. Waktu itu kan setan itu membawa serunai, mengundang. Nya iblis itu hendak masuk ke dalam surga, sama apa sedangkan dia sudah terusir. Lalu ada satu binatang nang kawa keluar masuk surga, yaitu seperti ular. Nah di ular sini umpat tadi, si iblis tadi umpat di ular di situ. Jadi ular ini waktu itu kan babatis batangan juga si ularnya. Jadi ujar iblis, wahai ular, aku hendak masuk satu mat ke surga nah. Apa gerang ayah hendak masuk nam satu tumat aja nah. Jadi ujar ular, wahai tuan syekh, nya tuan guru tuha, udah gampang-gampang. Nangaran siapa? Si iblis tuh guru tuha di mana? Di surga. Wahai tuan syekh, ulun kadawani. Ay maka ikam ni baguru lun unda bahari. Engge, ikam harus bakti lun paguruan. Ujar siapa? Si iblis. Kadawani ulun karena pian sudah diusir oleh Allah. Asalnya tuh nang pertama tuh burung merak kadawani membawa. Lalu di ular sini dibujuknya. Nah ini gara-gara keluar masuk. Jadi kita hati-hati dengan pekerjaan kita, jangan sampai kita ini keluar masuk. Lah waya-waya bamaulitan waya-waya bakaroke. Pak biasanya yang bingung malaikat. Ya malaikat ini rombongan mana nih? Di sini umpat. Keluar masuk. Nah, jadi di waktu itu iblis sempat bepanderan lawan ular. Jadi ujar ular sama apa caranya? Aku satu mata aja masuk. Iftahfaq, buka muntung ikam. Masuklah iblis ke mulut ular. Nah di situ. Begitu sampai masuk ke dalam surga, digeritikinya rakungan ular terbuka kada? Terbuka, begitu terbuka, cet meluncat tinya. Nah, ja ular dasar hianat pian, ai kada tahu kah lawan unda raja pengkhianat. Ada tahu kalau di unda ujar siapa? Ujar si iblis tadi. Iya, nang sangkutnya di mana? Di pohon khuldi membawa serunai. Nah, Nabi Adam mendengar bunyi apa tuh bagusnya, kada pernah didengar. Sedangkan nang anu kan biasa daun-daun surga kan daripada daun emas. Bilanya ada kena angin surga teng bunyi, model bunyi biola, model bunyi nang kecape, model bunyi macam-macam bagus-bagus bunyinya. Ada ini bunyi serunai. Nah makanya diharamkan serunai itu. Nah, diharamkan. Nah jadi iblis itu membawa serunai. Makanya si ular tuh lamah. Makanya ada kalau di film India tuh ada kalau Nagin kah, film Nagin gitu. Nah, ditiupnya pakai serunai lamah. Masuk saja. Nah, lalu di sini iblis ini sampai menzinahi ular. Waktu masuk tadi sampai dizinahinya ular tadi. Jadi iblisnya serlanji pian. Dasar kijil iblisnya. Hanya terdapat sudah dizinahinya ular. Lalu ular tadi bertelur 4 telurnya. Diletakkan 4 penjuru masyrik maghrib, ya barat, utara, selatan, timur. Nah diletakkan semuanya pecah, netes, jadi syaitan bertahan. Makanya ular tuh pian mun kada dimati hanya mati. Nah, ular itu kecuali dimati hanya mati, ini ada mau mati. Karena dari syaitan, dari jin. Mun kada dimati hanya mati. Itu ular. Makanya berganti selomor terus kalau. Berganti kulitnya. Banomnya kita banomnya sama itu ular. Yang kada mau mati kecuali dimati.
Karena iblis itu minta kepada Allah Ta'ala apa? Ya Rob, ulun hendak minta umur sampai hari kiamat. Nah ini sagan apa gerang? Sagan mahaur Bani Adam supaya jangan menuju pian, supaya jangan baparak pian, supaya jangan rakat lawan pian, supaya jangan mengabdi lawan pian. Ulun haur, ulun sasatakan inya, ulun belokakan inya kemana. Yang penting jangan sampai ke pian, rakat lawan pian, parak lawan pian, mengabdi lawan pian. Itu tujuannya iblis. La ughwiyannahum ajma'in illa ibadakal mukhlasin. Itu ular tak. Jadi apabila jin, jadi semuanya jadi jin, semuanya jadi syaitan. Semua jadi syaitan. Jadi apabila masuk Islam ngarannya jadi jin. Bilanya masih kafir ngarannya syaitan. Nah itu dah kisahnya. Kada khilaf itu ada di karangan Datuk Kalampayan atau. Jadi bilanya syaitan itu masuk Islam ngarannya jin. Jin Islam. Jadi bilanya kada masuk Islam ngarannya tetap syaitan, tetap syaitan. Nah jadi Nabi Adam alaihissalam khilaf. Lalu sidin apa kasih to kemari mencari keampunan nih. Begitu sampai ke Mekah minta keampunan, itu pun begitu melihat langit terbelah, terbuka, melihat tulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sidin ingat waktu di sorga bahari kan sidin ujar Tuhan, laulahu ma khalaqtuka ya Adam. Jaka kada Muhammad ikam kada kuciptakan. Berarti ikam ini perantara Muhammad nang jadi diciptakan. Berarti ikam wasitah Nabi Muhammad ikam diciptakan. Dengan wasitah Nabi Muhammad seluruh diciptakan. Dengan wasitah Nabi Muhammad surga diciptakan. Di situ Nabi Adam tahu dengan kebesaran Nabi Muhammad. Oh berarti ujar Nabi Adam, Nabi Muhammad ini orang nang luar biasa. Sampai sorga diciptakan dengan sebabnya, langit dan bumi alam semesta diciptakan dengan sebab. Berarti orang hebat nih ini. Dan di dalam sorga pun bertulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Berarti nama Allah dengan Nabi Muhammad ditatayakan Tuhan. Berarti orang ini luar biasa. Lalu Nabi Adam begitu melihat langit terbuka, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ujar Nabi Adam, ya Rabb bihormati hadal walad irham hadal walid. Bihormati hadal walad. Waktu itu sidin memegang tulang sulbi sidin mituna. Bihormati hadal walad. Dengan kemuliaan anak ulun. Siapa anak ulun? Ya Nabi Muhammad. Di tulang sulbi dijahirakan Tuhan kan. Di tulang sulbi dizahirakan Tuhan. Bihormati hadal walad irham hadal walid. Marasi abahnya dengan kehormatan anak ulun nina ya Nabi Muhammad. Ya, jadi tahun nang sama itu Nabi Adam kan disujudi oleh malaikat kala. Jadi ujar Nabi Adam, ya Rab, kenapa malaikat jadi sujud lawan diulun? Ujar Tuhan, kada lawan ikam damai. Tuh lawan sesuatu yang ikam kandung, itu cahayanya Nabi Muhammad SAW. Nang Allah letakkan di tulang sulbi Adam. Ya Allah, ulun hendak melihat bagaimana nur itu. Nah lalu ya Tuhan, lihat unda zahirkan nur itu ditulunjuk ikam. Nah lalu ada ditulunjuk. Makanya ya kah kita dengan isyarat, nah aja kita ya jarang isyarat ke sini maksud ini karena ini ya kah al kaunu isyaratun wa antal maksud. Nah makanya by isyarat itu lawan ini terus. Jadi nur itu dijohirakan Tuhan di telunjuk Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah jadi di situ Nabi Adam tahu di dalam tulang sulbinya ada mengandung cahaya Nabi Muhammad. Lalu ujar Nabi Adam, ya Rabb bihormati hadal walad irham hadal walid. Dengan kemuliaan anak ulun nang ini nang di tulang sulbi ulun, maka
merahasiakan ampuniakan abahnya Yasidin. Nah dengan sebab itu fatalaqa Adamu mir rabbih kalimatin fataba alaih. Jadi nabi-nabi itu barataan batawassul Nabi Muhammad. Nabi Nuh selamat daripada badai batawassul Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim selamat di api batawassul dengan Nabi Muhammad. Itu wasul dengan Nabi Muhammad. Sampai anak Abu Jahal. Anak Abu Jahal itu ngarnya Ikrimah. Jadi Ikrimah ini beriman lawan Rasulullah. Ikrimah ini mutabaah kepada Nabi luar biasa. Banyak meriwayatkan hadis-hadisnya Rasulullah. Ikrimah bin Abu Jahal. Jadi abahnya memusuhi benar. Soalnya anaknya nang beriman. Napa dia nangaran Abu Jahal muar benernya. Anaknya dihukumnya dibuatnya dalam derum. Nah, jadi derum tadi diisinya lawan banyu, dilamasakannya, tutupinya. Apa bacaannya Ikrimah napa? Kada banyak, kada satu aja. Ya Muhammad, pecah derumnya. Itu aja. Bacaannya ya Muhammad, pecah. Kada yang ya Allah, kada ya Muhammad. Jadi melewat Nabi Muhammad. Transitnya kepada Rasulullah, di situ singgahnya dulu. Karena Nabi Muhammad manusia yang paling kenal dengan Allah, manusia yang paling rakat dengan Allah, manusia yang makbulun indallah doanya. Kasih itu sidin Ikrimah. Imbah itu pulang, dipasongnya pulang lawan rantai. Nah tangan batis gulu dipasung oleh Abu Jahal. Bacaan Ikrimah kada banyak. Ya Muhammad, pagatan rantainya. Bahaya Abu Jahal kalau dilawan ini. Syirik lah. Jakanya syirik kada menggawi sahabat. Ya jakanya syirik batawasul nabi-nabi kada menggawi. Kada menggawi. Semuanya batawasul. Karena tawasul adalah salah satu bentuk tawaduknya hati seseorang. Nah dari tawaduknya itu Allah mudahkan hajatnya, Allah mudahkan tujuannya. Itu tawasul. Nang didatangkan oleh para wali-wali lagi seperti tabarruk. Arti tabarruk mengambil berkah. Nah jadi ada juga golongan-golongan yang anti dengan tabarruk. Ada golongan-golongan yang membid'ahkan tabarruk. Bahkan apa? Mengkafirkan, memusyrikkan orang yang tabarruk ada juga. Jadi tabarruk ini pun adalah gawian nabi-nabi dan sahabat-sahabatnya mengambil berkah. Karena semuanya hakikatnya dari Allah. Yang mengabulkan Allah, cuma menghormati itu tadi. Coba lihat waktu Nabi kita Isra wal Mi'raj, Nabi kita disinggahkan Jibril, singgah sini pian sembahyang 2 rakaat, tuntung sembahyang, atadri aina shallaita ya Muhammad. Pian tahulah tadi sembahyang di mana? Ya Nabi ndak kada tahu. Nah pian tadi sembahyang di Tur Sainaa, di situ bakas Nabi Musa. Kena singgah pulang di situ bakas lahirnya Nabi Isa. Nah lalu ujar ulama kita ahli sunnah wal jamaah, Rasulullah melajari kalau hendak sampai ke Tuhan wasil arif billah, rajin-rajin tabarruk mengambil berkat. Ya nang ziarah ngarannya. Nah, jadi mengambil berkat bakas orang bahari. Mengambil berkat bakas orang-orang soleh. Nah itu Nabi Yakub tuh kabus mata sidin. Sabab kabus karena karancakan menangis tak pisah lawan anak sidin Nabi Yusuf berapa tahun? Lebih 10 tahun ya Allah tak pisahnya ya Allah. Ay mulai umur nang balum 10 tahun nang dibuang di mana? Di hutan, dimasukkan dalam sumur juk. Sampai sidin jadi raja. Ya Allah. Nggih, lebih 10 tahun tapi saya menangis. Iya nang kabus mata sidin.
ketika terjadi ya kah? Krisis ekonomi, maka bubuhandang sanak sidin nang mahiri ita deh mencari bantuan ke negeri Mesir. Ternyata yang jadi raja adalah Nabi Yusuf alaihissalam. Nang beratan ni kada dang pinandonya ini Yusuf, Nabi Yusuf, ini dang sana ko bahari deh. Dang sana ko bahari. Nah artinya apa? Bilanya kita nih berdosa, ya kada peingatan ngarannya. Bilanya kita nih banyak sakadar dosa kita, sakadar itu juga pelupanya kita. Kada tapi peingatan. Pian pinandu lon jar ada bini-bini. Jadi ujar nang lelaki nih kada tahu kok. Kalau diingat lagi siapa ikam nilai aja. Bajar. Pura-pura aja pian kada aja bujuran dah kada ingat nah. Bakas bini pian ya. Kamu banyakkan. Kada ingat lagi di bini sama apa. Kamu banyakkan bisi sama nih. Jadi bilanya kita tuh berdosa, Abah Guru Bari mengesalkan. Bilanya kita banyak bisi dosa, pelupa, ada tapi ingat. Aja kita masalah dunia kak orang lebih pelupa, mudahan jangan lupa lawan nang 8 huruf tuh ya kalau Allah 4 huruf, Muhammad 4 huruf. Nah itu aja lagi. Makanya huruf itu di anak itu di awak kita supaya lupa, ya kada. Kepala kita mim, ya kan? Nah bahu kita, parut kita mim, batis kita Muhammad matanya. Awak kita coba kita berdiri, ya Allah berdiri tegap, tangan nang sebutingnya bekacak pinggang, nama hurufnya alif lam lam harannya. Ya Allah, ya berdiri, nah kacak pinggang, nah ya Allah. Nah ya Allah, ya Allah, ya sudah ya Allah, ya orang ngajur orang bari banyu najar, nang zat nang maha sempurna Allah masih itu aja nang kehendak najar, sing colok aja banyak. Kenapa? Orangnya bahari apa malam tuh bawirit juga sudah jadi nang ada tak sudah tohok bawirit. Jadi tabarruk ngarannya mengambil berkat. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Aba'ukum abah ikam. Abah, kai, dato, anggah, neneng, moneng, moyang. Nah ini 7 ke atas. Abaukum wa abnaukum anak cucu ikam, anak cucu buyut intah cicit cuit gemit. Bahasa orang Bari 7 ke atas 7 ke bawah ya kalau. Nah la tadruna ya Tuhan, ikam kada tahu dari ataskah dapat keberkahan atau dari bawahkah nang ikam dapat keberkahan. Bujur ya Allah. Kita kadang-kadang kenapa jadi maaf kita diberi Tuhan kekayaan, bisa jadi doa nini datu kita bahari. Abah kita kah, kai kita kah, apa anggah kita kah, bisa jadi kita kenapa jadi diberikan Tuhan mulia berkat orang di atas dan bisa juga berkat orang nang di bawah kita. Datu Kalampayan masyhur berkat siapa? Abah Sokumbol. Banyak nang Datu Taniran, ya Allah, Datu Balimau, tuh nang di mana-mana itu masyhur mereka itu berkat Abah Sokumbol. Nang di bawah nih nang maangkat, nang di bawah nih nang masyhurakan, ya Allah. Coba, nang dicangangi orang muha kita kalau padahal berkat siapa? Nih si tumit nih ini nang berdiri, iya kan? Nah, rumah bangunan megah berkat siapa? Nih nang di bawah nih.
tungkat, galam, ya Allah, napa rajin sunduknya, sepatunya, ini nah, ya kadang gini kan ada harapan ada di atasnya. Nah, supaya napa di dalam kesuksesan kita jangan kita itu melihati kebisaan kita, kelihayan kita, kepintaran kita, kecerdasan kita. Jangan sampai kita menganggap itu dari kita. Itu maksudnya. Kita sugih jangan menganggap jadi payah kita. Doa nini datu bisa, atau doa anak cucu bisa. Kita jadi macam-macam aja, ya Allah, asal jangan jadi-jadian aja. Ya Allah, kita jadi barangnya pejabatkah, jadi apakah? Semua itu dari doa-doa supaya jangan sampai ujub kita. Jangan sampai kita dimurka oleh Allah. Kenapa jadi dimurka? Karena kita merasa semua adalah usaha ikhtiar kita. Padahal semuanya tidak memberi bekas. Jadi kita alim, kita ibadat, kita sugih, kita punya wibawa, kita punya jabatan, kita punya kekayaan. Itu bisa dari atas, bisa dari bawah. Al-Quran mengatakan abaukum wa abanaukum la tadruna. Ikam kada tahu ayyuhum aqrabu lakum naha. Dari mereka nang ikam dapatkan faedah dan manfaat. Nang mana kada tahu. Makanya ujar Abah Sakombol, aku baangkatan kuitan lawan nang di atas dan orang mengangkat aku Abah, niat aku mudahan dapat berkat mereka itu. Bisa jadi aku dapat berkat bubuhan nang mengangkat kuitan lawan dia aku aja sendiri. Bukan aku merasa hebat, kada. Ya kan? Ya coba lihat ya. Nabi Adam lawan Rasulullah, kemuliaannya mulia siapa? Mulia Rasul, padahal pendudian kada, penutup kelak, nah penutup. Jadi kada mesti kada mesti nang pertama lebih mulia daripada. Makanya sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Ummati napa aja Nabi? Kamasalil matar. Umatku itu tidak bedanya seperti air hujan. Apakah awaluhu wa akhiruhu? Nang pertamakah, nang manfaat atau pahabisankah? Kada ada nang tahunya. Supaya kita tuh jangan berpegang dengan usaha ikhtiar kita. Seandainya kita diberikan kekayaan, kesuksesan, keberhasilan dan sebagainya, harus kita lepas itu. Semua adalah berkat orang-orang nang di atas atau nang di bawah. Ya nang kait tuh lenggang berjalan ya Allah. Nah, jadi ujar nang len kait pina arai teh lakonnya. Nah, pina imong bener nih. Kenapa? Ya menjer kait aku hendak dikawinakan cucu. Nah. Tertawa Pak juga sebenarnya. Aku hendak dikawinakan cucu. Jadi ujar cucu kada kawa kada dikawinakan. Kenapa kai saban malam berarti harap di tengah rumah. Terpaksa. Kita paksa ya lah. Jadi jakai kadosa anu mencari kanu kadang alih cari nang umur nang sama aku juga. Kai umur 70, cari akan nang umur 60 aja. Ringkasnya kalayan pakau perang setrokan sudah. Nang umur 60 ini kada tapi ada lagi. Nah jakai menang kadada 60 berpikir-pikir cari tiga ikong nang umur 20. Nah soalnya ahli hisab juga kayak ini. Ahli hitung soalnya. Mbak ya Allah 3 ikong 20 jadi berapa? 60. Banyaknya ya kalau kai ditulakakan umrah berkat siapa? Nah berkat cucu. Kai diulahkan rumah berkat siapa? Berkat. Jadi bisa jadi nang di bawah memberi manfaat kepada nang di atas, atau nang di atas bisa memberi faedah kepada nang di bawah. Semua tidak ada yang mengetahui kecuali Allah. Nah makanya kita tuh husnudzan, ya kah? Nah tetap berharap kepada Allah. Nah jadi batawassul itu tabarruk itu dasar gawian nabi-nabi.
gawian sahabat-sahabat. Itu tadi ambil berkat. Lalu akhirnya napa? Baju Nabi Yusuf dibawakan. Idhabu biqamisi hadha fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Nah Bunyamin, dang sanak sidin sa ibu sa bapa Bunyamin. Bunyamin, bawakan nih bajuku nah. Julung lo na abah, sapuakan kamu ha abah. Ini Quran. Akhirnya napa? Falamma ja'al basyiru alqahu ala wajhi fartadda basira. Akhirnya Nabi Yakub langsung tarang panjanak sidin karena baju Yusuf disapuakan ka muha. Berarti abah mengambil berkat bakas baju syirik lah. Ya kan syirik nabi kira menggawe. Mengambil berkah ngarannya. Banyak cerita-cerita bah itu ya kalau orang nang tabarruk mengambil berkah. Rasulullah tuh istinja bian memakai batu, buang sidin batu. Ya pernah Rasulullah tuh qada hajat di tengah padang luas karena kada dan nang menutupi ya kala. Jadi ujar Rasulullah anu kiawakan pang batu gonol tuh nah. Padahal kan ujar kok. Didatangi sahabatnya, batu Rasulullah kirim salam, datangi Rasulullah perlu lo nikam. Batu mendengar Rasulullah, nah begolengnya. Rasulullah nak qada hajat di tengah padang pasir nang menutupi ke dada. Jadi batu tadi begoleng 4 biji nah menutupi badan Rasulullah. Tuntung nang itu ujar Nabi boleh asal nah beguling pulangnya. Lalu batu tadi ada batu halus istinja dibuang oleh Rasulullah. Imbah dibuang oleh Nabi ada sahabat nang tahu diambilnya simpaninya bian. Simpaninya batu ini tadi. Jadi ada ini ya bakas Rasulullah yakinnya ada nang garing panas diculupakan batu minum ambe. Ada nang pina kena encok sakit pinggang cukup dioleskan saja. Ambe akhirnya Rasulullah sakit mata, Nabi sakit mata. Jadi ujar sahabat, wahai Rasulullah, ada kakawalan kita bisa bata tambah nih. Kakawalan kita ada penambahan. Ayakah aja Nabi? Kiawakan sini. Kiawakan lagi. Sakalinya kenapa Rasulullah ini jadi Nabi nama takuna sakit nah. Coba bang tambah iya kan. Hanta waduknya Rasulullah. Kalau bilang unda para kelonton, unda nyaman aja minta lonton. Unda Rasulullah itu orangnya tawaduknya luar biasa. Nah jangan ditambah ya kan. Kalau mau ungkai lon batu tadi pian. Batu tadi. Nah cukup dioleskan saja. Set ambe. Oh jangan Nabi ajaibnya batu nyawan lah. Dapat di mana aja Nabi? Lalu ia mengisahkan bekas pian yo wahai Rasulullah. Nah, lalu Rasulullah mengatakan law i'taqada ahadukum anna hajaran tanfa'uh biidznillah yanfa'uh biidznillah. Seandainya seseorang meyakinkan, mengitikadkan batu itu ada manfaatnya dengan izin Allah, niscaya ada manfaat dengan izin Allah. Ada manfaat. Makanya macam-macam ngaran batu tuh kan ada nilam sari banyak ditilam pada bacari. Nah, mbah banyak sewaan ditilam lagi membaca selawat ya. Banyak visi napa tadi sewaan. Ada akik Bombay itu ngarannya orang menagih utang tak imbai-imbai. Nah ini kan kita sakit sedikit nih. Ya nang jaka kawanan zamrud nipang ja apa hasiatnya ujar kawal nang seigong hasiatnya mun kada berduit jual ya. Itu hasiatnya. Nah, coba. Jadi ada faedahnya ada tabarruk ngarannya. Jadi ujar Rasulullah law yataqada ahadukum anna hajaran tanfa'u biidznillah yanfa'u biidznillah. Sekiranya seseorang itu punya keyakinan anna pangarannya batu ada punya faedah, Allah memberi faedah. Jadi bukan si batu, cuma perantaranya di situ. Tuhan menentukan. Kertas banyak, ya kalau ada nang pina habang pina biro, habang ratusan.
Ya kalau biru 50-an, ayo beda kada? Beda. Karena itu ditentukan baharaga, itu ya sudah. Nang lain biar gono-gono kertas tapi kada ditentukan surat kabar gana kada? Gana ratusan ribu bang. Halus saja karena ditentukan itu baharaga, ya sudah. Sama itu tadi karena batu itu ditentukan ada barokahnya, ya sudah. Cuma yang memberi berkat tetap Allah jua. Nah itu ilmunya wali-wali, tawassul, tabarruk, ziarah. Nah ini, ya kalau ziarah. Apalagi yang dinamakan ziarah, seorang wali Habib Muhammad Al-Bajali, Sidin berdapat lawan Rasulullah. Lalu ini Rasulullah kada mati pang pabila aja kau aja, ya kalau ini makam kenabian sudah tertutup dengan Rasulullah. Tapi kalau makam kewalian, makam sahabat itu pabila aja terbuka sampai hari kiamat. Seperti seorang bini-bini yang bengaran Syekhah Sultanah Al-Abidah binti Ali Az-Zabidi. Nah, sidin ini pabila aja nak mendapat Nabi kawan. Subhanallah. Jadi sidin ini mulhaq bis sahabah ngarannya, disebut sahabat, digolongkan sahabat karena ta'rif atau definisi sahabat orang nang kawa berdapat lawan Nabi dan beriman, orang nang sezaman dan berdapat lawan Nabi beriman, sedangkan ini kawa abah sekumpul orang berdapat lawan Nabi, ya Allah. Habib Ali Sahibil Maulid itu wali-wali itu kada gampang-gampang berdapat lawan Rasulullah. Jadi mulhaqnya bis sahabah, digolongkan dengan sahabat. Nah jadi Habib Muhammad Al-Bajali ketika ketemu Rasulullah, beliau bertanya, ya Rasulullah ayul amali afdal, amal apa yang paling afdal? Dijawab oleh Nabi, ujar Nabi, amal yang paling afdal di akhir zaman ikam duduk di hadapan wali sekedar memecah telur, sekedar memarah susu kambing, lebih baik daripada ikam beribadat sunat mulai hidup sampai ke mati. Coba biar. Lalu Habib Muhammad Al-Bajali sempat bertanya, hayyan kana au mayitan? Nang ulun elang ini hidup kah mati kah? Sama aja Nabi, hidupnya kah matinya kah sama. Bilanya ikam berdapat mereka itu lebih baik daripada beribadat sunat mulai hidup sampai ke mati. Ibadah sunat, nah, ibadah sembayangan lagi lah. Ibadah sunat. Kenapa? Sebab ya alasannya coba. Kalaunya kita beribadat mudah masuk ria, ujub dan sombong. Ya kada mudah. Tapi kalaunya kita tabarruk kepada aulia, mendapat kepada mereka, ringkasnya seakan-akan kita tuh model tersedot, ilmu kita tersedot, amal kita, rasa kada ada bisi apa-apa kita di hadapan mereka itu. Rasa hilang diri kita di hadapan, itu hebatnya. Hebatnya. Ya kada? Kita tuh rasa hilang, tawadu itu nang mengangkat derajat, paham? Kita mendapati mereka dengan niat tabarruk, ambil berkat, di situ nampaknya tawaduknya kita. Man tawaddu'a lillah rafa'ahullah. Orang tawaduk diangkat Tuhan. Ada nang beribadat, malam beribadat, siang puasa, bisa jadi ada ujubnya, bisa jadi ada rianya, bisa jadi ada sombongnya. Ini nang mahantak dirinya. Wa man takabbara wada'ahullah. Siapa agak sedikit saja di hati, orang itu dihantak Tuhan, dihinakan oleh Allah. Nah, di sini kenapa jadi bahadab lawan wali lebih hebat daripada ibadah sunat? Karena bahadab lawan wali menghasilkan tawadhu. Kalau beribadah sunat dikhawatirkan ada ujub dan sombong, dikhawatirkan. Amun kawa ikhlas malah bagus lagi. Nang kedua, kalaunya kita umpat wali, lakas sampai. Karena sidin itu orang nang dekat dengan Allah. Istilah kata, kita punya fatwal. Jika hendak ke bandara, ada punya fatwal, lakas kada sampainya.
dibanding kita sorongonan. Jadi kalau orang beramal malam, beribadat siang, itu seakan-akan menuju Tuhan tuh sorongonan aja. Nah kalau menuju Tuhan sorongonan banyak halangan dan rin. Nah tapi kalau nyalawan wali umpat rombongan sih, umpat rombongan apa dah? Masuk lawan rombongan wali kota adalah razia. Kada ada razia orang, semotor lawan wali kota, rombongan wali kota kada ada razia. Mun kita sorongonan bah. Di Poltabes singgahkan orang, kenapa? Sudah ke vaksinnya. Beberapa kali ditahan orang, dapatnya rambu lalu lintas, begana ada, tertahan. Tapi kalau rombongan wali kota, rujuknya tarus, jalannya tarus, ini sudah polisi jauh-jauh sudah ya kalau berteleponannya. Jiran sudahnya, ini pacang lewat nih kena pejabatnya lah. Jadi disisihkannya dulu. Jadi kada ada halangan, ada halangan. Ringkasnya nang rambugin camuh rambu lalu lintas camuh dia makanya terus, enggak. Ya kalau karena pacang lewat pejabat nih pacang lewat ringkasnya itu. Nah jadi kalaunya kita lawan wali nang membawa kita. Kalaunya kita beribadat kita sorongonan. Nangaran sorongonan banyak halangan tangannya. Itu hebatnya nangaran apa aja kita ziarah tadi. Jadi ujar Abah Guru Bahari az-ziarah basyarah az-zair fi kanafil mazur. Orang yang berziarah akan dapat jaminan dari orang yang diziarahinya. Oleh sebab itu ya kah, nah jadi kita sebulan sekali kah ziarah ke makam-makam nang aulia, apalagi nang di wilayah kita, misalnya Basireh Duan, supaya bapinan Duan jangan kekayaan sidin aja nang dikokot, karena kita ini sebagai tamu sebenarnya tamu wajib lapor 1 kali 24 jam. Jadi kita nih harus lapor bawa bini bawa anak ziarah ke makam aulia sebulan sekali kah, ada juga teman congolnya. Jadi bapinanduan supaya napa mun kita masuk kubur langsung sidin kena nang penunggu kita. Nyaman kada? Mbah, kita tulak umroh Raja Salman nang mahadang dulu. Ada gampang-gampang biar. Nah itu jadi bapinanduan az-zair fi kanafil mazur. Jadi jangan sampai kita katulahan lawan sahibul wilayah. Kekayaannya kita kukuk, kemuliaannya kita pakai, serabanya kita, tapi kada tahu menahosnya lawan sahibul wilayah. Karena sahibul wilayah inilah nang kita bisa jadi sukses, bisa jadi jaya, jadi berhasil karena sahibul wilayah. Karena hadis Nabi mengatakan innamatun sarun, kalian ditolong oleh Allah. Macam-macam nangaran pertolongan Allah itu macam-macam. Wa innama turzakun, kalian dapat rezeki dari Allah. Wa innama tumtarun, hujan stabil turunnya bidu'a apa? Bidu'afaikum, dengan sebab mereka itu. Jadi Abah Guru mengartikan du'afa itu aulia. Dengan sebab aulia ikam ditolong, ikam dapat rezeki, ikam dapat keamanan, ikam dapat nyaman dan sebagainya berkat mereka-mereka itu. Nah makanya alhamdulillah daerah kita Banjar mahaul sudah ya Allah, mahaul wali-wali sudah pina terbukalah sudah ya Allah, kan ziarah-ziarah sudah menghormati mereka itu. Ai orang tua mun kada dihormati bulik kada bejauh kada bejauh sidin mun kada dihormati mun sidin bejauh iya sudah mun pasaknya terpacul sudah ngadang lumbuh sebalataan. Al-Quran mengatakan walaula daf'ullahi nasi ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardh. Jikalau tidak dengan sebab mereka para aulia, bumi akan hancur berataan, terjadi bala dan musibah. Nah jadi mahaul itu berkahnya itu tadi, baca manakib itu berkahnya, ziarah-ziarah itu berkahnya. Karena apa? Ya istilah kata kita membalas jasa mereka, berkat mereka mengajarkan Islam, iman, sehingga kita kenal dengan hukum-hukumnya Allah, masa kada dibalas nang semen itu.
Sebenarnya kita kada tahu dengan hukum-hukumnya Allah apa bedanya dengan binatang. Makanya Allah Subhanahu wa taala melajari lawan kita sebagai ungkapan terima kasih kita, ungkapan balas jasa kita di dalam sembahyang. Apa bacaan kita? Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ada lawan Tuhan, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, karena Allah memberikan nikmat. Nah, Rasulullah tukang bagi nikmat. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Aulia dengan berkat mereka, assalamu alayna. Itu ungkapan-ungkapan rasa syukur kita kepada mereka. Lawan Tuhan disyukuri, lawan nabi, lawan wali diterima kasih. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Fa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu. Mudah-mudahan ada barakah manfaat, minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ولعل الله ينفع به المتكلم السامع ولعل الله ينفع به المتكلم السامع ولعل الله ينفع به المتكلم السامع فيدخلني في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحني بروح ذلك النعيم. اللهم اهدنا بهداك واجعلني ممن يسرع في رضاك ولا تولنا ولا نسيبك ولا تجعلني من خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين قريب. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا وفي الآخرة. نسألك رحمة ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة لنا ولجميع الأمة بجاه سيدنا محمد خير البرية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على كل ذرة ألف مرة والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.